kari Jeff kana ari Benjamin ri na wenda guikie kanyamuri mundu athia acomorete mihuko ona mihuko ugetua toriganirwo mihuko yothe gakorwo nja karora na nja ugacoka ugathii ukiinaga uguo igine mnomani ari cukuru ndathomithagia mani ngiandika atiriri karoka-ini gakwa ati like ndareirwo thina muno. God came from heaven, looked at my work, he laughed gladly, he looked at my salary, he cried bitterly. Ati mwana ni cried arorire wira waku akiamba gikiana muno no musara akiriana kigiriko kelele muno. You see, Kenya wira wakuria wira umenyo ko wira. It is true. Niko mundu wi handu uritie wira makiria ma miaka 10 na ndari aona na ndaroria riu wa profession yake which looks very normal in Kenya. Kenya ni tukona kaundu kariri ga kumenyera gathina tugaikara gathina kauri tugakahitukira over and over omwaka riu gagatwika rutini ta riu ri tumathina na mabũrũri maria mangi gathina o kauri ugakora ni crisis ona ni karafutithia president ni karatuma president yathonjerwo atiriri there is a time prime minister wa UK atigire wira ni tonero agepati kwina covid lockdown atina ni kwiritwo covid ri andu maisolate na matikago mane mari aingi. Prime minister akioneka ri akioneka mwago-ini wa dashi akithia kiariria press. It is with a deep heart that I tender my resignation. Right? Ati nitono nejikite mugaru no reithio turenda ri data prime minister ni gwika atia guku Kenya ri mundu ati agatende au resignation ati tondu angari gwika atia Kenya ri mundu aimpeach go mani agaturia cira igoti-ine ikinya karikia tamu ito makabara ni maimpizetwo no kona ni mathie na mbere yo na wira. Kenya hari tumathina tukoragwo tukuo yani tuhanire identity. It is true. Ni gathina kahana ithwe a Kenya na ithwe tutimaindaga abana ta riu ri nona jamu ugiuka Thika Road aria mageraga Thika Road ri ukore thaimwe kuma muthaiga kuma haria kindu savi ukore thaimwe between thaimwe na thaa 2:30 ati hau ngari iroka nywe weekdays ri ino ndungikira ngara ungicokia ngari na mucii ngari tirathii Nairobi iyo Nairobi ndiraingirika na ngari ungimenya ongoera muthaiga ucoke o mucii uthii uke na matatu ndwiriki niga problem ni twakamenyerire na tuikaraga nako sati tatuga twikire nomo ithwe ni tui thaimwe nginya thaa 2:30 ngari kuma Allsops guka nginya Nairobi town thibindi ni 10 ungekeria nginya we ukambia ku blame thirikari ino thirikari ni gututegera ino turendo tutware ngari na iro aciangi ni mamenyire wathi na ngari na iro biu muthi ni ikurwo na mahiga ona we ugacokia yaku ona muthi uyu ungiuma hothi thibitari public hospital uthie ukore ndagitari ari kuo wirwa ndiriri na ni uguthimirwo kahinda uthi haria labu uthimirwo na result ciume ucokie kwa ndagitari bado umukore na raini ti nene ucoke ume hau wirwo pharmacy ni wandikirwo ndawa mithemba 6 uthio heo ciothe ndungicinyua